Sur le mont des Oliviers à Jérusalem se trouve une petite église nommée l'église du Dominus Flevit, ce qui veut dire Jésus a pleuré. Elle commémore ce passage de l'évangile de Saint Luc. Jésus pleura. Ah, si tu avais reconnu en ce jour ce qui donne la paix. Jésus, dans son humanité, a éprouvé les sentiments humains que nous connaissons. Il a éprouvé des joies, mais aussi des tristesses et des angoisses. Pensons notamment au moment où il pleure son ami Lazare. Nous savons que Jérusalem a été détruite en 70 par l'empereur Titus. Ce passage n'a pas pour but de nous dire ce qui va se passer quelques décennies plus tard. La tristesse de Jésus devant cette ville, avec son temple dont les Juifs sont si fiers, est avant tout celle de Dieu, qui se désole devant les infidélités de son peuple, la dureté de son cœur. Jésus regarde cette ville, qui est le cœur de la foi d'Israël, cette ville où il a été présenté 40 jours après sa naissance, où il a échangé à l'âge de 12 ans avec les docteurs de la loi. Il pressent le drame qui va bientôt se nouer ici, son entrée triomphale, sa passion et sa crucifixion. Il pleure parce que cette ville est sourde à l'appel de tous les prophètes. Mais cet épisode situé dans le temps peut et doit nous parler encore aujourd'hui. Jésus continue d'aimer ce monde, mais il veut le sauver. Il pleure en le voyant si rétif à l'amour de Dieu. Il pleure sur l'instrumentalisation des religions au service des fanatiques de tout poil. Il pleure sur notre Église si belle et pourtant aussi complice du mal à travers certains de ses membres. À l'approche de la fête du Christ roi, entrons dans son regard, pleurons avec lui, non pas pour nous replier et nous désoler, mais pour nous laisser toucher et rechercher ensemble les voies du pardon, de la conversion et de l'annonce inlassable de son amour pour toute l'humanité. Si la Jérusalem terrestre a subi la destruction, si le monde où nous vivons est provisoire, Jésus nous invite à construire avec lui la nouvelle Jérusalem, cette cité dont il est le roi et qui sera gouvernée par son amour indestructible.